Hello, hello, hello. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Nem jep e. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Chamna lengpa le lhagao te. jouse bonchan na ding khom tau hite. Chungvan gama ka in gotsa um. Chungvan gama ka in gotsa. Tunin kho jong Pathen in damna phat pha phat hoi eipeh kit uvin, Lhagao mei tihkou dinga eingansena te ho sunjom jing thei a eikoi u Pa Pathen hijeh in, amasa penpen in Pa Pathen thangvah eipeh uve. Bible chang mun khat hin sim ding inge. Deuteronomy bung 8 chang 3na chu hin sim inge. Hijeh chun aman nangma nasunem jengin, chule kel nathohsah kit in, chujouvin manna navah nalai jin, ahinla, hiche jeng jong hi nangman jong nahepon, napu napa ten jong ahepouve. Kel nathohsah hi nangma mihem hi changlhah meimei dia hing ahipoi. Ahin Pakai gamsunga hung potdoh chu ipi ipi hijongle mihem hin hinna anei ahijoi ti nahetdohna dia ana bol ahibouve. Athutheng isimna uva Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Tuni ikimanchahna ding u program simlhahna nei inge. Tunia taona eilamkaipi ding u hi Pa George hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi ding u hi Golhang Gigin GMFDI, Pa Nehthang, aban le Nungah Chongneo. Nungah Chongneo hin taona lamkaipa in phat ahin lah tengle hin kou ding hinte. Hiche chu tuni ikimanchahna ding u program achom lama kahin simlhah hintin, tuin amasapen in taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina taona nei ute. Tuni chan geiya jong Pathen in aphattheina tahsan lhagao va ichan jing uva, gal le tol ho jong eituh kit uva, kipah thanom tah a tuni chan geiya maicham te ho, lhagao mei te ho, tihkou dinga eingansena te ho sunjom jing thei koi jal uvin Pathen koma kipa thuseina ana nei kit utin, anina hin Pathen Lhagao Theng thuphon tahsan theina hilou, inam sung uva mi tamtah um nalaiyin, ibol thei pen u chu itaopi u tilou bol thei neipouve. Hichun tuni hin inam sung uva Lhagao Theng thuphon tahsan theina hilou hon ahin tahsan theina ding uvin ana taopi utin, tuni program te ho toh lolhing tah a ichei theina ding u toh ichengse hin taona ana nei utin, taocheina chu keiman hin nei tange, ana tao tau hite. Hallelujah. Hallelujah. Ka kipah uve Hepa, nachan neingailut nau, neilungsetna nangma neichan jal uva, na angsunga kipa thu kasei nati ho hi in, Hepa, chukit le kanam sung uva tuni chan geiya nakouna aw ja thei nailou, tahsan thei nailou hon tahsan theina kathumna kataona ho in. Kamalam u ka program ti ho, nangma neilolhinpi uva, nangma neimapui diu ngaicha, kathumna kataona ti ho jouse u, nangma lungset neisanpi uvin tia hetna thisan mantam tah a lhatdoh Nazareth Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tun program abana chal u hitin, Pathen vahchoi la hin kou diu hitan, hiche sunga hi jan hia ina phon bang uva chu, inchung hi eihon ikisem lou le, sem ding um dih lou hi a chu collection dol ding natiu hin, hiche Pathen vahchoi la sa ding ho kahin kou sunga hi, nungah hon collection chu hin dol dingin kahin hetsah e. Tun Pathen vahchoi la sa dingin, Golhang Gigin GMFDI, aman hung sa masapen in tin, aman hin sa jou jou le, aban jom dingin, Pa Nehthang hung kigong dingin amani phat apeu te. Hello, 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 hello. Pakai vahchoina dingin tuimei bangbap hin. Pathen vahchoi la ngaitah tah hin sahdoh piu gollhang Gigin ahin, Pa Nehthang amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvah neipiuve. Tuin program abana chal kit uhitin, tunia taona eilamkaipi ding u Pa George, aman phat hinla intin, aman phat hinla sunga nungah Changneo jong Pathen vahchoi la sa dinga hin kou ding tante. Hallelujah. Mangpan damna teng pe in, ni 1021 tan. Hitan chianga Hagao a hingpuitu Mangpan loupina tang tahen. Kipa huai um kasa a. Note jong namel hoi uva. Anuam cheh cheh in, atui cheh cheh in, isang cheh cheh uvin, koiman jong ahung ban pha non sih hin, Hagao lama hi, aisang dan hi, thupi kasa in, Mangpan loupina tang hen lang. Tuni hunin lamkaite, deisahna te, katang jen jong, avel vel in amaho te chunga jong kipa thu kagen a. Tuni hun hi kakipa mama me a. Adia kholin hi, question khat kang dong ngut a. Christa jala ka unau ka sanggamte le ka sopite. Pathen in angailut achate hi vel ijat, Pathen mong mong in vel ijat angailut achate hung vel tai. Hiche langa te oilou. Mipite mo. Vel ijat tah hung vel tam Pathen in Hagau a, a o. Ha? Pate ho ijat? Adih e, 58 vei. A o mong mong. Hagau a hung velna hi 58 times na. Pathen loupina chang hen. Atate 58 vei tah ahung vel hita hi. Inam u kitungdoh theina dinga Pathen in a-it atate ahung vel ahi chi hi het ding kadei a. Hale, kipa huai min. Tutung hi, Pathen in hi, tahsa ingaichau ahet dan. Tahsa kadam e chi jouse khut itung le tama tama hi mo evangelist mun ang tung ja. Kalunggel khat ahung kilang chu, sum le pai in kicho ding hile, atam ding dan kachi ve. Sum le pai a hung kicho jou lou ding ahi. Itahsa damna teu hi mo. Pathen in natahsa u adam tai chi. Damna ngaicha ten damna atang, damna anei taun. Achih le, Pathen in, nahagau u adam hinai ang question chu. Nahagau u adam hinam, chi chu keiman kadei pen e ti chu. Tun nang le kei adoh kha na toute vang, hagau damlou koima um nomlou din katahsan. Nadamlou jongle, najot nang, nadam nang mun jong nakihet in counseling ni Saturday ten aum hin. Inam pumpi a dinga, hetthei dinga example a, eiho chu ahung doh hin. Inam sung uva, hagau a damlou tampi um nalai. Hite jouse a idam ding u hi Pathen dei ahi. Hujeh a tahsa ingaichau jong, kingpe nange chia Pathen kitim chu. Jong ang pia vele. Khenkhat te tahsa adam uva, kipa thu gen jong um a, Pa Manglal hung lou na. Ama jong hi Pathen in testimony loupi tah ape in kipa um. Tunin nang le kei jong seithei lou tampi um din katahsan in. Ahivangin hite chu tahsa sil ahin. Amen chu hagau sil, hagau a idam diu chu Pathen adei ahi chi tunin ahet din katahsan in. Khale kipa huai min. June tarik 8 thupuan in, point number 15 na chung simdoh katin. Keiman kana seisan, keiman kana seinan. Nangho dou dingin koimachan namdang kipatdah hen. Ahin thumang lou le nahsah lou ho chunga hi, hiche hamsetna hin pel ponten, chu jing ding ahi. Ahin nangho aja ho vang, keiman atumbeh a ngailutna le keiman achoma kakoidoh a, kalhendoh a, hiche leiset mite le, hiche thilgimnei le, hiche thanghoi thil ho a pat a keiman kaselguh a kakoidoh nahi tauve. Hallelujah. Pathen in thumang lou ho che ve. Thumang lou ho le nahsah lou ho chunga hamsetna hin pel ponte ti chu. Pathen o jalou a, Pathen in angkouna jalou a, nahsah lou te chu, amaban u chu bang hahsat gentheina. Kei sei hipon, hingjing hatchungnung Pathen in asei. Ahinla a-it angailut achate ipi abol ding ham, ichih le, aman achom beh angkoi ding ve. Gentheina jong angthuasah lou ding. Aman ahalim noiya divine protection angbol ahi. Hujeh in tuni hunin hi, enun inam sung uva Pathen in hi angkouna hi ija uva Pathen thupi hi ijui diu hi Pathen deilam ahi. Achih le question khat kidong kit niu. Meitei gal toh tutung Naga gal hi bang e kikhetna? A differences um ahi. Akikhetna um ahi. Na. Bang jeh a ichih le tuni hun a hi Meitei gal ahi. Inam pumpi in ithoa ve uva. Ahile, inam pumpi Imphal a jong hahsat genthei in ithoa. Naga gal ahi. Tuni hunin enun ihechian tauve. Hahsei da taute, ihechian uve. Achih le newspaper khat a, keiman kasei hipon, newspaper a 13 June 2026, tu Saturday in ni publish a, masonna 30 news a, apat in kang ladoh ahin. Chuchu hile, ipi ham chih le, Kangpokpi lam a hin hahsatna gentheina nasatah in athoa chih hi newspaper in aumin. Chuchu kang seidoh ding ahin. Kal masa, kal nih chihsa, hapta nih chihsa hin kaloi ho khat in, kaloite khat in Kangpokpi a umin. Petrol khat hi, liter hi 220 in kajoh tauve ti chu. Achule latest tu Saturday news a hin petrol liter khat hi 350 a kijoh ahitai. Eiho lama hi, petrol pump a hi ijat a kijoh, 107.60 something ahin. 108 lhung lou in. Black a hi 130 ahin. Achule newspaper chu, newspaper in asei chu, Masomna Thar newspaper in asei chu, Kangpokpi a hin liter khat a 350 in akijoh e ti asei in. Achule gas cylinder hi 5000 in akijoh e ti chu, Kangpokpi lama. Eiho lama hi, ken Saturday nia kalah nin chun 1174, 1174 a kalah u. Gas a na, black lou na. Then antang chang na, rice antang, eihon 1700 mana ichoh ho chu, 3000 in akijoh e ti chu news in, newspaper in asei. Chuchu hoilai ham, Kangpokpi district hi. Achule tuni hun a hi, bang jeh a petrol jong hi, vannoi leiset a hi, khovel pumpi a hin, petrol man tamna pen hoi teng e nathei uvem? Nahet uvem? Apart from, yes, Kangpokpi hi nai. Kangpokpi lou, country a kasei hi. Country a hi Hong Kong ahi. Hong Kong a hin $3.18, $3.18 ahi. Dollar 3 le 18 cent ahi. India sum a is ivet ding le, 374 ahin. Hong Kong a, na. $1 is equal to 94.57 rupees in. Dollar 1 hi 94 le paisa 57 i convert in. Achule khovel a vannoi leiset a petrol man tamna pen Hong Kong ahin. Achule eiho gam a, Pathen houchate gam a petrol man tamna pen tuni hun a Kangpokpi tai. Bang jeh e, ipi jeh ham? Pathen in asei chu la, keiman ahin thumang lou, thumang lou ho le nahsah lou ho chunga hi, hiche hamsetna hin pel ponte. Chu jing ding ahi ati chu. Kei kasei pon, Pathen. Tuni hun in ka unau ka sanggamte, nang le kei in imacha ibol thei lou. Hahsat gentheina kipan ahita. Akipan choi lou a kipan tou nalai ding. Hi gal jong Naga gal asei. Kaladoh lou ding chu ve. Lhisu a lung kisih a nahung kihei tum va kal seu, keiman kaladoh taponge ti chu Pathen thuphon in. Achule tuni hun a hi Pathen in bang e angaichat eiho a pat a ihet u ngai tahi sopite. Nam na ngailut u le, nam lamkai jouse ana ngai un. Nam na ngailut u le Pathen toh kinei masa un. Pathen toh kijop masa un. Nam ngailut ding tah in Pathen angailut masat ding chu. Tuni hun nam kangailut e kiti a Pathen nanei lou, nanga dinga hi sihna ahi kachi. Nam ngailut masa in Pathen angailut ding. Pathen angailut a, Pathen alunglhai phat le, Pathen in nam chu aphattheina ahung pe ding chu. Nang le kei in ibol thei umlou, Pathen in thil bangkim abol thei. Hijeh in tuni hun in hi, en un sopite, inam sung hui nun dan jong ihetchen tauve, eihon vang. Dohkhan a touten vang ihetchen tauve. Ilunggil a hung he uvin, lunglhaina in um uvin, kipa le lungmong tah in i um uve. Pathen kathangvah e. Achule Pathen in, nangho dou dingin koima kipatdah hen ati chu na. Achule ipi jeh a kipatdah hen ati ham? Pathen deilhen chate ihiu chu. Achule iti ding, ipi ding dan a khat bei nailou a, khat um kit, khat um kit. Tua jong namel het lou, gal a kang koi ding lai ding achi ve. Namel het kha lou ho jong, namelma hung um nalai ding achi ve. Chu ipi jeh ham? Ilungtah jeh uva. Ilungtah jeh uva. Pathen in hung pai un nachi ve. Ahivanga ei ki-ut lou. I ki-ut lou jeh uva tuni hun a hitabang tung in. Achule kakipana khat chu. Tua hi inam u hi class ni in ikikhen tauve. Ni a, chi ni a ikikhen u khu. Bang e chule khatna hi. Khat khu hile chosen. Pathen in ahung teldoh tauve. Khat khu hile, a second na pa hile, bang e chule calling. Eiho na, eiho Pathen o ja a tahsan a, dohkhang a toute vang, kadeilhen kachate, keiman kateldoh achi. Achule, Pathen o ja lou a, tahsan lou a, nahsah lou ho chu, akou nalai chu. Ahung kou nalai, a differences chu chi ni a kikhen hitau chu. Nang khoilam a na um e? Tuni hun a ikihetchen u ngai. Pathen in ahung teldoh, ka lunglhaina, ka chate chi. Chosen pen hi, kot jouse, mi jouse a chosen chu akihong ave. Ahivanga, chosen natung theina dinga calling pen nadong ngai. Na accept ngai, invitation letter khat na hung luang le, Pathen a pat a hung luang lut. Hu pen na accept le, you will become chosen. Nang pen chosen hung hi ding nahi. Ahivanga hu pen na accept lou le, you will not be a chosen, but you will be a calling. Ahung kouna la pang ding nave. Hujeh in tunin khoila, khoi dinmun a, ka nam jouse a te, tunin a hi offline a hung en di hen lang, maban a hung en di jongle, khoi teng dinmun a na um uvem. Chosen a na um e, calling a na um e, i kihet chian u ngai e ka sopite. Hujeh in tuni hun in hi, Pathen o ja i tahsan u le, Pathen dei bang e chi hi i hol ding ka dei hi chi hi. Gen vangin tun Lai Siangthou khat sim ni. Isaiah, Isai, bung 49, chang 23. Isai, bung 49, chang 23 a en vai. Isai, bung 49, chang 23 a, i mu chet le sim niu. Tua le lengpan nou hingkem na pau ahi dinga, lengnu te jong naodon in apang ding u ahi. Amaun amai uva tualsu in akun ding uva, na keng uva leivui aliat ding u ahi. Tua chun kei Mangpa kahi chih nahing thei ding u ahi. Ajeh pen kei hing ngate mualpho ngaisih ding u ahi. Mangpan Lai Siangthou simte bon uva ding golsol sah hen lang. Sapa min sim ning. Kings will be your foster father, and their queens your nursing mothers. They will bow down before you with their face to the ground. They will lick the dust at your feet. Then you will know that I am your Lord. Those who hope in me will not be disappointed. Chi hi a. Tunin hi Lai Siangthou hi eiho nam toh kitoh in kasa in. Bang jeh chih le tuni hun a hi, lengte pen hi na pau hung hi ding chi. Lengte pen hi na pau hung hi dinga, lengnu ten nou hung jen le ding chi. Hi bang um jeh chih le hi tuni hun hi Pathen thuphon ana ngai utin. Tunin nangho na gal ding jong lunghem hih uvin, namtin in nangho namtin dou dingin hung kipan jing jongle, nangho phuluh ding le nangho na johpeh ding uva namtin jouse chunga thunei le vaihom keiman nangho panpi dingan keiman kakoi ahitai. Hallelujah. Pathen tate pen tuni hun a hi ihinau in kihet chianga namdang ten jong eihung panpi ding ve uva. Pathen thuphon jong asei in. Nam thum kakoipeh e ti jong. Lenglen tah. Tutung thuphon jong asei kit in. Ajeh chu tuni hun a hi Pathen tate hung hi ihiu hi. Ajeh pen Pathen tate hung kihi ihiu ihet chianga, min ahung het chianga hi, mite inam uva, eiho panpi dinga hung kibang khat ding. Pathen nakoisa um ahi ta. Leng le lalte jong Pathen nakoisa um ahi. Hujeh in tuni hun in hi, Pathen in hi, atate angit dan. Achule, Pathen in atate angit dan hi aloupi in kasai. Khovel miten ahung het chianga hi, na kengto, ikengto uva lei ahung liah diu chi ve pat Lai Siangthou. Huchule tuni hun a tahsa Israel te bon, adeidei uva hinkho amang uva, anop nop uva bang uva USA ten bangma agel lou. Eiho jong Hagao a Israel te, amoute sanga tungnung jo, Pathen in ahung tungdoh chianga hi, khovel pumpia, mite jong ilanga pang ding kituh nalai ding ve uva. Ahung kituh chou hilou a, eisihna na hung sih ngap nalai ding hiu. Hujeh a inoiya hing kun ding bang jeh chih le, i Pathen u hi, Pathen dihtah ahi chih, ahung hetdoh ding u ahi. Tuni hun ihe nai pouve, kasopite. Koi ham chilai a hung kipong hi, Hagao a hung vil hi, ihe nai pouve. Ken kalungdong khat chule, nidanga kalungdong hin, tun vang Pathen lungsetna jal in, kahe chin tan, Pathen loupina ding kasei kate. Bang e chule, kum 3 val kitao ta, kum 3 aching nadi ta na, itao nau chu kum 3 ching di, itan ani kho. Achule, Pathen hung vilna hi, kum 3 ching ita hin. Kum 3 a pat a hung dem, hung dem, hung dem, hung dem, hung dem, dem, tuni tan a consistently a, adem a taitom te hi apuihui um hita chi kahechian tahin. Nikhat, nini kakinialpi a, kabang khat jongle kei chu kakhop a ta ho. Hilchian chian jong ngai nom lou kachi, evangelist nu nasei jin. Thingphung athi chu tui chap chap jongle kana lou ding ahi ti. Husanga chu thingphung akeh ding ho chu tui ichep le hing cheh cheh, hing cheh cheh, kang, changkang cheh cheh diu ahin. Hujeh in tuni hun ken vang Pathen lungsetna jal a ken kahetchian khat ahin tuni hun kakipah lheh jengin. Apuihui um tan, huchule vantil gilou hon jong asei jiuvin. Asei jiuvin, ahina kihet chiang uvin, angai ngam mo pouvin. Ahinla, tuni hun in kakipah in, Hagao a hetchianna kanei in. Tuni hun hitenga ihum u hi, tahsa jong, tahsa jong, thil kahetna akibehlap e kati chu. Hagao a jong kahetna akibehlap e, chilai mun a hin. No jong nati ding katahsan in. Ajeh chu bang jeh chule hitenga hi Temple of Learning, amun siangthou a thil tampi kijildoh ahi. Bang jeh chule hitenga alian pen koi ham? Lhacha nu bang ahipon, lhacha pu jong ahipon, hingjing hatchungnung Pathen ahi. Ama tah in kei alian pen kahi ati chu. Hallelujah. Hitenga alian pen koi ham chule hingjing hatchungnung Pathen ahin. Pathen in ahagao siangthou a, ama tah in ahung tilkhou a, thil bangkim ahung hil a, hagao an hung pe a, imachal u chu o. Na, hujeh in tuni hun in hi Pathen thangvah lou theilou ahipouve, ti kagen u din abang hile. Taona khat nei utin. Tuni hun in hi, itaona point ma ding sei katin. Inam sung uva hin, chilai mun hi, taitomna le kinialna tin hi, tuni hun hi, atang naipon, atahsan toh, atahsan lou toh, thil tampi um ahi. Satan in nasadan pan alah hin. Ajeh chu Pathen thuphon jong asei tan. Kei hung vah ding kahitai chu. Pathen hagao in asei hin. Achule ama hung vah ding le melmapa pen hi um thimthim tilou chu o. Tou man lou a, itile kasuboi thei dia chu pan la jing hin. Achule tuni hun a hi, melmapa Satan hin hi, eiho kah a jong, van gam a lut lou teitei na ding le, o van meidil a, mi ijat, hagao mang jat, hagao mangthang ding ijat, kapuilut a, meidil a chu bangjat kapuilut ding chu hi pan la hin. Hiti jouse abei theina dingin tuni hun in mitlhi toh galsat utin. Inam sung uva. Anina, hagao damlou inam sung uva tamei kasopite. Inam sung uva hagao damlou jouse, Jesu mina damna te anei theina ding, imithin galsat utin anina. Athumna, inam sung uva, Pathen hin hi aloupina hi, ahung puangjah ding ahin, nikho khat chiang ahi. Ahin tuni hun in hi, Pathen hi aloupina hi, hesiam nailou le, Pathen in angailutna hesiam thei lailou te jouse a ding jong, ana khang vo, ahet theina ding un, adia kholin, it ingai te jong, atahsan lou tampi um din katahsan in. Hiti jouse jong ilungmit hin, taopi utin, tuni lemchang bangin tao utin, taochaina chu kei nei tange. Lungset u Mangpa, tuni hin natate na anga kahin kon uvin. Nangin Hepa, kathumna jousea nangin hin sangsah ding nahi chih kahet jeh in, nakonga nomthu kahin tun ahi Pa. Natate thumna sanglouva koi ngeilou ka Pathen, hingjing Pathen, hatchungnung Pathen, van le lei le asunga um jouse anei le semtu Pathen, nang Pathen dihtah kahin bia hin nakonga nomthu kahin tun ahi Pa. Nangin thil bangkima kama hung puiya kanungte hung dal tan chun, genkhel genval ngaidama genkha tasun ding goljol tan chun, Nazareth Jesu min nakengbula kahin thum ahi. Tun nungah Chongneo. Nungah Chongneo, Pathen lasa dingin hanvai le. Pathen vahchoina dingin ka polam lam dan ti la chu sa. Choldohna ding hola, lamdang kahu vangin, kalungthim hin agamlhat ngam jipoi, Pakai. Achaina in nangma jing tilou, eimonsah ding idang aum theipoi, nang lou aum dipoi. Navana khut suhoi ho le, nathilsem loupi ho, naloupi jeh in tin ahi, apung jing e. Keima vang ka Pakai, ima hilou hijing jongleng, nang kavahchoi thei hi, kakipah e Pakai. Pathen phatthei boh peh tau. Kipa umin. Hitenga dingdoh jouse jong hi, lasate jong hi, a-o angai cheh cheh in na. Amel toh kitoh lou jong a-o jong umin. Ahoi dan kacheh u na hin mo. Kipa umin, Pathen in angmangcha mong mong e kati nom na hin na. Kipa umin, Pathen loupina tang hen lang. Tuni hun hi, inam dinmun u hi, current affairs hitai te. Inam dinmun u hi ihe soh kei uvin. Achih le, gal chu koiman kidei lou hi. Koi gal dei umlou hi. Chamna uma, lungnom tah uma, hinkho mang ding chu idei thupi pen u hi. Gal kidei lou hi. Achih le inam un gal ngen tang nei u hi. Bang jeh e chih hi, tuni hun a het hun ahi ta kachi. Nam lamkai ten jong, tuni hun a hi gal kinei gige hi, bang jeh e chih le, ihet hun u ahi ta. Neokhat ikhual thu jep u ngai tan, ajeh chu Pathen in hitin asei e. Tutung Thupuan 52 na hin. Ahin hiche gal hi, na manthatna diu ahipon, na senna diu ahipon, na gamna diu ahipon, ka angsung na hung lhung theina ding le, vannoi mite chung le hetthei a ka tun theina dinga keiman ka kouna o ahi e. Hallelujah. Pathen in hi gal hi i mangthah nang hilou. I mangthah nang jong hilou, i siat nang u jong hilou, huchiang a hi, tuni hun a hi i kikhentel nang jong hilou ve. Pathen in ahung kouna gal le vannoi leiset. Mo, Manipur mite chu hilou, India mi chu hilou, khovel pumpi ten, the world, khovel pumpin ahung het theina ding le ahung tung ding theina dinga tahsa Pathen in ahung kouna gal ave. Hujeh in tuni hun in miching mithem ka nam sung uva kei sanga pil jo siam jo tampi um in, i hetsiam u hun ahi ta. Mipi tampi ten hesiam si jongle lamkai khat le ni in ahet thei le tuni hun a i nam u dam ding ta chu. Hujeh in tuni hun in hi i nam lamkai te avel vel a kang request u chu, i het u Pathen kouna o hi i ja uva, i tahsan khom uva, nuamtah Pathen i pat i vahchoi diu hi Pathen lungdei chu o. Pathen thu kimang le gal jong kinei lou diu ve. Ahivanga Pathen thu i mang lah salah a, ama kide a, kitaitom nalai. Chuchu Pathen in ahet jeh a ahung kou ahin. Ahinla, tuni hun ka kipana khat chu, bang e chih le, Lhagao a, nang le kei hitenga tou, dohkhan a tou jouse a te vang, Pathen loupina dinga ka sei chu, nom chu ahile, ipi ham chih le, Lhagao a oivahna i nei tauve. Hallelujah! Lhagao a oivahna i nei tauvin, bang jeh a chih le, ane nun. Mun dang a hi, Lhagao an dih tah, atuina tah le, anopna tah chu chilai mun ahi. Mun dang a en leu. Lhagao a gugam ta. Gugam ta, neh thei ding um talou. Mi khat in thu aseina kana ngai in. Naga gal um kit, Meitei gal ban, aban ban um, Pathen khun nunung lam iten Pathen nasep hi, Pathen plan hitan ten tin la taute ati hi. Asunglam la helou tan kache ken la kalungtang a. Asunglam helou ve le. Athugu pen aman henol lou ve. Pulpit a sei chu Pathen plan hitante, Bible a ho chung tung tai tante che. Ahipoi. Pathen in tuni hun a gal ahung koi hi ipi jeh ham. A reason dang le kei in het chu. Tuni hun in hi ahet lou jeh u hitai. Hujeh in hi, Lhagao a, gilkial a, dangtah a, tuni hun a i nam u hi, um hi kihi tauve. Ahivanga Pathen o ja tahsan ten vang, hitenga Lhagao a gilvahna i nei uvin, i thao uvin, i thao chau lou a, oivahna, taisel a hinkho kimang hita, hallelujah. Taisel a hinkho kimang hita hi. Ajeh chu bang jeh a ichile, hitenga nahung kikhop, khop, khop, khop a. Hujeh a miten jong agen, chilai muna ho jouse hi, amat uve ti chu. Kipot, pot thei talou achi chu. Bang jeh a ichile tuni huna hi, akiman hilouvin, Hagao ana tuina chu kihet chu. Nang Hagao mi nahile, Hagao ana tui le tuilou chu nahet ngai uve. Pathen mi nahi a, Pathen toh kijopna dihtah nanei le, nakijoppi pa le, Hagao a hingvel pa hi nasuhtuah theilou le, nakijopna dihlou khu. Enun, kasopite. Pathen a hang, Hagao a naum a, Pathen dihtah nabia a, nahile, miten jong, namdang ten jong, ahi chang photchet jong um uve. Ahivang eihon vang, hilou a Beelzebul ichih nalai u pen, ikijopnau adih nailou cheh u nave. Nakijopna Pathen toh nakijopna pen, hung dih phot phot le, tuni huna Pathen thuphon jong, hesem tante kachi uve. Explanation jong ngai nom lou ding ahi. Hujeh in tuni hun in hi, Pathen in hichun aseiyin, nangho hi, hiche lai muna hin, navah diu ahi, mun danga vah pon nate ti chu. Hagao a hiteng muna gilvahna mun ahi chu. Mun danga gilvah lou ding achi. Mun danga lhasam le dangchah le gilkel a, gilkel a ngaicha jing a um ding nahiuvin, ahin hiche lai muna hin navah uvin, nagilkel taponte, kelngoi ho thao cheh banga, napau keiman, nangho kavil jing diu nahiuve. Hallelujah. Pathen in Hagao a kelngoi thao tobanga angvah tauve. Angvah jeh a tuni huna lungmong le kipah tah a kium uve. Hitenga kahung tao tao vangin niseh le kalungkham e tina um kha uvam? Um kha ding katahsan ahi na. Ahivanga mite nitenga itao uva ikon u hi mite a dinga lungdong na, lungdong mama hiu khu. Bang jeh a ichile kagen banga atuina a taste oivah khalou pi a, amaho gilkel ave uva, eipen gilvah ive uva Hagao a. Gilkel toh oivah pen hi ilunggel kibang lou. Enun, hoi deuh a igil hung kel chu ilunggel kibang lou. Igilkel tahtah chu jan changa pung 11 le igil gru gru hung gingin mukbang vai video ing vet chu kate o. Igilkel dan mong mong la kichai vot la kine thei lou. Mo, video en no, ja 11 vai changin. Gila, gilkel, gilkel, laitah in mukbang te mo, Korea ho ipi ipi ho, ang neu chu, vohpi an ne bang ang neu le, igil pen a, gru, gru, gru sa ve ba. Mo, igil, ahivanga kigilvah lou pi a. Hutama banga, amaho na nget chianga hi, agilvah thei lou, lamdang hung asah u jeh a hi tuni a buai hi bou e. Ahivang nang le kei vang, an ne a, asa tahtah, atuina tahtah, ine kha tah jeh uva, tuni tan chianga kipang jou ve. Nangma hatna jal a tuni tan chianga tao jou ding kikoi hiu. Kei jong kakikoi lou chu. Ahivanga atui pen Pathen in Hagao an pen aman a-o tah a angpuina noiya ama halim noiya kium jeh a tuni tan chianga kiding jou hi. Nang le kei hatna hipoi. Pathen mapuina jal ahi chi. Hijeh in Pathen kathangvah e. Hijeh in tuni hun in hi Pathen in eite pen hi chosen calling hi non lou. Chosen te pen teldoh, teltuam te hitau khu. Lhendoh na. Lhendoh hitau chu. Pathen in nang lhendoh le ipi ti um diu ham? Khatna, miten hung deilou diu. You are not called to be liked, L-I-K-E. Miten nang ngai ding, nang lungset ding, nang dei ding hilou ave. You are called to be light. Vah dinga ang dei u tave. Pathen in a-o ang jasah a, ang teldoh hile, ei pen vah ding. What is light? Bang e vah ding chin. Tuna i khu, i hin dan, i um dan, i lunggel, i ngaituana a i vah ding ahi. Ajeh chu, i hung vah chianga, enun, Pathen thupuan tahsan a, tahsan te en leu chin. Ha, houbung a hi tahtah, society a hi tahtah, insung a hi tahtah, mite vetdan i tang chu o. Vo chi ho, thi ho ho ho, kithi do loi vo. Jon thi vo ke, khar jong kidong chu, kei jong kadong hi chu e. Ahivanga bang jeh a, hitobanga ina dong thei uve chile, Hagao a phattheina na dong chu. Hallelujah! Hagao a phattheina na dong jeh a tuni a mite vetdan na tang u chu. Bang jeh a chile, light in, vah in, muthim chu amu thei lou. Na, muthim in vah hi amu pei lou chu. Light is uncomfort in darkness. Darkness, na, light, sorry, light hi vah khu in muthim lah a hi Muthim toh vah umkhom theilou. Hujeh a na um umna uva miten ahung het diu, ahung thet diu. Bang jeh a ichile nang pen lhendoh nahiu chu. Avah nahi tah jeh uva darkness, na, muthim hon chu ahung vetdah ding mong. Hujeh in lamdang sase un, khatna. Anina, Pakai Jesun jong hichun aseiyin, "You are not chosen, you are not calling to be fit." Fit amoh te lah a umkhom dinga Pathen ahung koudoh hilou. Ahivanga tuni huna hi nang pen hi bang e chile, nang pen hi tuni huna hi amoh lah a umkhom ding hi nomlou, amoh lah a hung vahdoh ding le Hagao a kalbi a kalsang dinga Pathen in ahung teldoh tauve tuni huna. Kalbi sang ding, amoh sanga jong Hagao a kalbi a nasang jo ding u, nahat jo ding uva Pathen in nang le kei ahung teldoh hita chu. Hallelujah. Calling lah a, chosen, chosen lah a jong hi kalbi ikaltou nalai diu ahi. Achile, tuni huna hi, khat hung gen kit nalai ning. Ipi jeh a miten hiche lai muna taokhom hi athem u ham? Kei jong ka question chu, kalungdong thou e. Ipi jeh a miten athem u ham? Na, adia khola, houna cha hon. Question liantah ahi. Bang jeh a athem u ham ichile, number one, light expose darkness. Vah in muthim nasep ho chu asu, bang e, asuhmualpho, na. Asuvah, na. Asuvah ti tai, na, expose. Min expose ipi ti sei, U Seiboi, expose. Eiho pao a. Asuhlang na. Yes, asuhlang. Tuni huna hi athilbol hoilou teu, athilbol phalou teu hi, tuna supuang jai tauve va. Enun, GMFDI a Hagao thupuan natahsan uva najui a pan enun. Adih le adihlou jong nahet u tauve. Nagel le nagel lou vanga, hitenga hi nahet u tauve. Nahet chou hilou va, nangin jong hi thil tampi nagel theina, na conscience Pathen in chihna ahung pe ta chu. Athilbol phalou ho, nidanga hi, eihon hi, asei jouse hi, o, Pathen sei tobang a kigel chu. Tun vang Pathen in Hagao a dihtah ahung pea pat a hi, adih le adihlou jong kikong ngam tauve. Hangsanna jong Pathen ahung pea, hallelujah. Tuni huna hi evangelist selan bang ha jong adihlou teng kidong ngam chet chet hi. Nangho GMFDI ho tahtah jong hi ahung chi uve. Kei jong kakinialpi chang a hi, nangho tahtah jong hi, nial hah, kinial hah. Kei theologian ken, ken Bible kahe, kahechen nai ati chu. Nangho GMFDI tahsan tahtah ho jong hi ahung chi jel uve. Ahivanga bang jeh a ichile, tuni huna hi Hagao a chihna, pilna Pathen ahung pea hin. Huche adihlou nau hi ki expose hi chang a, tuni huna hi athet u chu. Athet jeh uva tuni huna hi boina tampi um hi chi hi ihet diu katahsan in. Ajeh pen John bung 18 lama kisei in. Huchang in hi, adia khola Pathen oja tahsan ten vang minthanna ding dei kihilou ahi. Ahivanga Pathen in tuni huna minthanna le loupina le khovel moina, khovel a akilom dante jui dinga Pathen ahung dei non sia. Tua pat a Pathen in eite pen hi atua mong mong dinga ahung koudoh namte, ahung koudoh lhachate, ahung koudoh mi ihi tau hi. Khovel paidan le akilom dan dan a, mite teichi dan dan a, khovel toh kicompromise thei dinga Pathen in eite ahung kou hi non lou ve. We are here, we got calling. Kouna hi to be apart, kikhen ding. Vannoi leiset toh kikhen dinga Pathen in ahung koudoh a ahung jasah hi. Hujeh in tuni hun in hi khovel a toh, khovel thil toh nakikhen thei lou le jong hi Pathen toh nakikal enthau. Na enthau ngai hi. Ajeh pen Pathen toh ikikal pen hi tuni huna hi khovel thil toh hi ikan be lai seu mo, Hagao a hi kalbi kikal thei lou ve. Hagao a kalbi ikal theina dinga khovel thilte jong tampi toh ikikhen u ngai e. Chi kahin gen u hin vanin. Tuni hun in hi, ken kakipana khat chu, I don't need the world approval. Pathen aw kaja katahsan a hitenga Hagao mitlhi kasenga kahung tao khu, I don't need the world approval. Khovel miten ahung phal le ahung phal lou, kahoubung in ahung phal le ahung phal lou, I don't need it. Kho kasapoi kati chu. Houbung in jong phalse jongle, I don't care. Khoh kasa poi. Mihem in phalse jongle khoh kasa poi. Bang jeh a chih le, tuni hun a hi Pathen in kei ahung hetpi na le, ahu apoimo kasa e. The world doesn't need to be approved in what you are doing. Na thilbol jousea pen mihem in ahung hetpi u ngailou, ahung phalsah ngailou, Pathen in ahung hetpi a, Pathen deilam a ikon le, hikhu apoimo pen kasa e. Tunin nangho jong nahuchih din katahsan in. Nahuchih thei nailou le jong huchih som un. Mihem maipha vet a, mihem mi pachat, mihem pachat a hinkho namang sangin, Pathen dei a hinkho mang leu chun, Pathen in tonsot geiya nanga dinga namang lukhuh hijo ding ahi. Hujeh in hi tuni hun in hi, achang chang in hi, ken jong hi, nangin tanga hinkho namang in, Pathen na o naja, natahsan a, thupon natahsan a, nangin tanga nading jong in, dingdet in, dingdet in. Pathen in nang lama hung pang ding mi jong ahung koi ding ahi. Hallelujah. Ka hinkhoa jong ken jong um e. Ka ngen tanga kana tahsan lai, ka houbunga jong ka ngen tanga taitom lai. Tuni hun a hi ka houbunga jong atahsan kibeh chet chet. Hallelujah. Ka houbung lamkai ten ahung dem u. Ahivanga ka ngen tanga ka ding nin jong Pathen in tahsan ding kibeh lapsah. Hallelujah. Tuni hun a na ngen tanga na insunga hin lang, na houbunga hin lang, na mimal hinkhoa jongle, na ngen tanga na ding jongle, dingdet in. Pathen in nang kithopi ding mihem jong ahung pia ding nalai. Vantil te jong ahung pe tauve, sopite. Not only that, Pathen in divine a tuni hun a hi ahung hetpi hi. Hallelujah. Oh, mihem a na kipeng a, tutan a kum 30, kum 40, kum 50 na kipeng a, Pathen deilou a, Pathen hetpi lou hinkho na kimang a, tua kum 2 kum 3 sunga Pathen hetpi a, oh, ka lunglhaina, ka lhachate, ka chate ka ngailut, ka chate na chung uva ka lunglhai ang ti, anom tama, hallelujah. Mihem a peng a peng kha ding jong anom tama na. Pathen in van le lei sempa, nang le kei sempa, i tung uva kipa kichi chu, hikhel a kipana ding umlou hi. Tunin ka kipa mama mai a, Hagao lama jong kalbi um a, ison tauvin ka kipa in. Pathen in thugu hung gen theina ta kahi cheh cha ka hasei ahi. Na tahsan lou khat thugu na gen ngam tauleh, tahsa thil a ka sei hi. Na ngailut khat, na tahsan khat chu thugu na sei ngam ding chu. Na tahsan lou khat chu sei hih ve ta. Na sei mala sala, na sei lou jong asei nalai ding chu. Ahivanga tutung Pathen in ka thaonu te, Hagao a piching te, o microphone jong ahung off a thugu ahung sei chu. Numei le chapang na khanga lut dinga keiman ka phalpeh poi ti chu. Pathen ka thangvah e. Pathen in thugu ahung gen theina lhacha kahi chu ka kipa chu. Hallelujah. Achih le Pathen in ahung tahsan cheh nave. Ka thaonu ho ti chu. Khovel in mi bangmang gel seh jongle Pathen a dinga pen, o, aloupi e. Tuni hun in, na hu chou hilou a, na bon uva, i bon uva het ding jong thil ahung gen nalai. Aloupi e. Pathen in tuni hun a ahung it dan, athupi dan, aloupi dan ka gen utna hi mo. Tuni hun a hi, Pathen hi aloupi behseh in sei ding ka hepon. Ajeh chu, aman ei a dinga it anei poi Pathen in, achate a dinga. A-it nei lou pi a, vantil ho la hung pia. I maban diu la hung gen a, tahsa u la i tat diu hen a, phattheina la, aban, aban, aban a kit bang khat nalai. Tua jong nao nei te, nao bu a o bang khat te, i tate hung melhoi ding chele, hepun kei ha ko ang ko. Thupon ni chu kei ha ko ang ko. Anop nai na, adih jong hin na. I tateu jong melhoi nalai ding chi ve. Hallelujah. Amel hung hoi nalai ding, hung pil nalai ding, hung siam nalai ding, chitna, hoina, pilna, siamna, boltheina, mel kilamdamna hung pia nalai ding. Hallelujah. Oh, ka kipana la um lou me, chance nei la ka pang kha. Ko loi na. Anopna ding hin na. Hilama, ato hoi, atam jo hi guarantee kichai ngen tang hitan. Go, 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 loi kati vele. Kipa umin, Pathen in tahsa jong gualjol nang pia ding vele. Chuchu Pathen kitepna chu thol lou ding chu o. I chateu jong melhoi nalai ding. O, golhang nalai le, GMFDI tahsan te kahol lou ta le. Atahsan lou vang kahol lou ding chu. Bang jeh a chele, melhoi ding chu i tate. Kei sei hilou, Pathen in asei chu o. Hujeh a hi, tuni huna guarantee kichai ho jong lungkham hih uvo, natu natate jao thotho ding. Natu natate jong jao thotho ding chu nanga, na generation khang som chi chu. Khang som i chi changa, khang som phattheina chu, tuni i dong diu nalai chu. Tun nacha chu khang khat hin, natu chu khang ni hin, khang som tan jeh changa, khang ijat tan imu ding kahepon. Ahinla khang som tan a phattheina chu mang nou diu ding. Hujeh a tuni huna hi kipa huai im kasa hi kachi u na. Bang jeh a ichile Pathen in ahung it dan, tahsa jong mel lamdang na pilna ahung pia nalai ding ave. Lhagao thil chu atuam in koi phot lei mo. Achile Lhagao a jong vana kalaltouna a kaankuang sokhompi ding te chi. Hallelujah. Israel te ho chunga jong vaihom ding keiman kathlen doh achi kit. As. Nidanga Israel te kana otcha dan kisei hih uvo, kana otcha dan. Tahbeh hi. Mihem a peng dinga, Lhagao thil a peng dinga. Bible in sim u hi Israel te tangthu tamjo vele. Ahi ahile. Ka otcha chu. Gabriel vantil hunga, Michael vantil galsat sa a, Pathen in athaonu ho, Pathen in aumpi dan, amapui dan, alunghang le asuhmang dan. Thil tampi um vele story. Na, otcha um chu me. Pathen in avil, Pathen in tahsa lhendoh, nam ho hi chu o, nidanga chu. Ki-eng tho hi, tahbeh a, ibol thei la umlou. Ki-eng a, ki-eng. Ahivanga, tun vang. Israel te sanga kangailutna chungnung joi. Hallelujah! Israel te sanga ngailutna chungnung jo. Katan jeh in, itan jeh in, nachan jeh in, Pathen kathangvah e. Hallelujah! Aloupi na, Israel te na ki-eng eng to hi. Lhagao a Israel, kangailut kachate, keiman kaheimil thei pouve, ti chu, hallelujah. Hepan hingmai, hing heimil thei lou chu o. Eihon heimil jongle. O, nu nao in, nao tep lai in, acha heimil jongle. Keiman apao vang kaheimil pouve ti chu. Hallelujah. O, kipa um tama, Israel te na ki-eng eng. Israel te sanga eiho tuni huna Lhagao le tahsa tungnung jo ding. Chungnung, na. Chungnung jo dinga Pathen in eiphattheina, phattheina eipeh jeh in Pathen kathangvah e. Aloupi tama, aloupi tama. Hujeh in tuni hun in hi, Pathen in angailut achate ahung vil hita le, tuni huna hi, let us shine before men. Mihem mamaiya atahsan lou ho, lou ho. Na, milim ho ho hihen lang, nakhang vutbu lou ho maiya jong. Let us shine. Vah bangin, vah taute na. Inuntah dan, ihinkho dan, man dan hi, vah banga ihinkho mang diu, chi hi tunin kagen un in chin. Huchiang in hi, First Samuel bung 16 chang 7 na ivet u le. Samuel thot khat. Bung 16 chang 7 a sim utin. First Samuel 16, bung 16 chang 7 a. Hinanle Mangpan Samuel konga, amel ahiai, asan lam ahiai, ensin, ama kadeisah hi, Mangpa in mihing et bangin a-ensih a, mihing ten apolam melpoa deina in a-en uva, hinanle Mangpa lungtang sunglam enjo ahi, achi hi, sap a sim katin. But the Lord said to Samuel, "Do not consider his appearance or his height, for I have reject him. The Lord does not look at the things people look at. People look at the outward appearance, but the Lord look at the heart." Mangpan Laisiangthou simte, ibon uva ding goljol sa tai na. Pathen in asunglam avet hin. Mihem in apolam ivet. Akikhetna chu. Mihem in apolam kive, Pathen in asunglam ave. Hallelujah. Tuni huna isunglam vepa. O Pathen dihtah inei tau chu o. Pathen o jalou hon vang, apolam vetna kivaipoh uvin, akilom lom din hinkho amang uvin. Atao jong atao khom thei pouve ti chu. Atao khom thei lou nalai. Kei, kei, kei kichihna a hinkho amang uvin. Kei, kei, kei akiti uvin. Huchiangin hi, amaho jong atao khom thei pouve chi. Apolam hoina deh, apolam moina deu le, khovel dan thupia a, tonte ho jong tao khom thei lou chu. Ahivanga chilai muna, kei kichihna umlou, chang kingailutna umlou, changa kingailutna umlou, iboncha keiva Pa anga lungkhat a itao khom te, Pathen kathangvah e. Ipi jeh ham chile, Lhagao Siangthou mapuina ahi. Hitenga houbu thu kisei kham, kisei khalou. Nang hichi, nang khachi, kichi, kichi khalou ve. Bang jeh chile, apolam ki-en lou pi a. Apolam pen sot dai lou di. Ahivanga sunglam ve Pa Pathen, ilungsim u ahet dan, ahet dan. Tutunga jong Pathen thuphon asei chu. Gal lamkai ding pa atao uvin. Keiman kadonbut ahi ti chu la, Pathen in ahet chu la. Pu Germany sunga tou a Pathen in ahet chu la. Keiman phat kasah phat le, vantil kang solpeh ding nalai ati chu la. Ngah phat in, lungnom tah in um in ati chu. Alunggil ahet chu. Pathen in ilungsung ahet chu. Nang le kei lungthim jong ahet chu. Ahivanga, mihem hon vang, apolam ave uve. Apolam hoi hoina ana kijem uve. Ahithei tah na apolam a, akibang khat uvin. Apolam chan achai uvin, asunglam a lut thei tapouvin. Chuchu tuni hun a, asunglam alut thei lou jeh uva, tuni hun a kibuai hitae kasopite. Hujeh in tuni hun a hi, bang jeh a chile, apolam tah na hi, ibang khat chu asunglam, sot kikan non lou, kihuap lon, kihuap lian thoi non lou hijeh in, tuni hun a buai hitam. Thuphon khat ana sim kit utin. Keiman, tu nangho lah a jong nanam miteu keiman vilna tahsan lou ho, eichop phat go ho. Keiman kalah lha a, kachop phat ding atam e. Kachop pha na. Kachop pha ding atam e. Hung pul lha diu ahi. Hung pul vah tante. Hiche chu keiya kona hiche o kavilna sunga ngaidam thupha amaho chunga kei hiche lhagao a thao chu keiman avela kanu talou ding ahi. Da um dan na. Apolam hoina ja a kimang khat hun hi non lou. Keima vilna tahsan louva eichop pha got ho ti chu. Koite gen dai le Pharisees le Sadducees Jesu hun laiya. Ana sei chu tutung thuphon chu. Keiman kalah lha a kachop pha ding atam e, kachop lha ding atam e, hung pul lha diu ahi ti chu. Enun. Kathu ja dan a bah le. Houna cha khenkhat jong hi. Pulpit a bang khat u le. GMFDI adem lou le. Adang gen di um thei non lou chi jong tampi um hang. GMFDI agen u le. A topic jou ham ham. GMFDI a Pathen thuphon adem u le. Chuchu ipi lhagao a nei diu tam. Kelngoi hon ipi oivatna nei diu hitam. Hat le houna cha khat hi a, mi Pathen nasepna khat chu idem kei le ipi ham, ipi nahi ham, koima puina nahi ham, ti chu nakihet u ngai e. Nang le kei in vang ihe tauve. Hallelujah. Neh thei le neh thei lou ding, lhacha jong ihe ne, ihe khen thei tauve. Ahi ai le, neh khen thei nai si um le. Ken vang kahet khen thei ta chu. Chipa lhacha lhagao a an neh thei le neh thei lou ding. Ihet khen ngai u hi, sopite. Hujeh a hung pul lha ding. Achi le Pathen in lhagao a hung vel sung. Cha grace period api chu na. Lhagao a hung vel sung, kavil sunga ngaidam thupha, amaho chunga lhagao thao chu keiman avil a kanu talou ding ahi ti chu. Ngaidam anget uva, alung kisih lou le. Oh, Pathen na kisem a, lhagao a, Pathen lenggam a dinga ma, na kisem a kichi atop chiang a. Lah lou a na um kha diu hi, inam sung uva hi, tam dan ave. Na, chijeh chun tuni hun in hi, isei bang in hi, nang le kei in, ibol thei um pon, taona i del diu ahi chi kan gen u hi vanin. Minute 10 vai nei na in, atomna dingin. Thumang kichi hi, thupeh nit kiti hi, khovel a dinga hi ngolhuai tah ahi. Khovel vannoi leiset a dinga hi ngolhuai tah ahi, thupeh nit kiti hi. Ipi jeh ham chile, Bible a imu tauvin, Noah chu long kuang sui lai a hi, mite vet dinga mingol tah ahi chu. Na, miten anuisan u chu. Achile Mosi jong hi adang o kit chu na, miching hilou tina, dang o ichi cha ama dia ka qualify chi ama hung ki surrender hi. Achile Jesu jong khovel a hung lai a tahsa sila dinga hi miten a accept thei lou ve va. Thilha vop pa, lhagao gilou vop pa chia ana dem, ana taitom uva, ana dem uva. Huchiang a hi ana kidinpeh u hi chu. Ahivanga bang nge chile, tuni hun a hi Pathian in hi nang le kei jong hitenga niseh a lhagao mei nati uva Pathian o najah u hi mite vet dinga hi angol tobang kihi chu. Ahivanga Pathian hin ilungsim vepa, ilungsim vepa Pathian ahin. Huchianga hi prophecy hi Pathian in aloupina tahtah ahung kipuangdoh chianga, aloupina tahtah ahung kipuang masang sea tuni hun a hi mingol kitang chu. Achile atopna dingin Mosi jong hi, sorry, Noah jong hi longkuang asui hi kum 100 lam asui in, achile asui sung kum 100 sunga hahsat genthei atoh, mite dinga ngolhuai tah ahin. Ahinla go ahung jut phet in michingpa hita chu. Na, michingpa hita chu. Tuni hun a lhagao mei chia hung kona, niseh a nahung kona, mite vet dinga nuisan nahi chu. Nuisan nang natoh ding, mingol jong nahi ding. Ahivanga Pathian in, keiman nanam u katung ding thotho ding ahi chi. Hallelujah. Nanam u katung ding thotho ding chi. Lhagao gal jong chilai muna kajo ding ti chu. Pathian loupina hung kipang chianga, nikho khat chianga michingpa ihiu diu chu. Tun vang kilang nailou. Nasem nalai, chang at lai koi kichol ngei poi Pathian in asei chu na. Chang at lai kichol ngei lou hi. Tua chang at lai hi chu. Ahivang nikho khat le Pathian loupina hung kipuang ding. Huchianga michingpa, mi hamphapa, mi hamphanu ihi diu hi. Tuni hun a hi lunglha lou, lunglhadai lou keiya Pathian dei banga kalsuan a hinkho mang jing dingin Pathian in ibonchakeiyin hung gualjol tahen o. Genkhel genval le Mangpan ngaidam hen lang, igenkha tasun tei tan chan in gualjol tahen o. Taona item ding sei katin. Sepat le taochaina Hepu Peace in hung neisah le phante. Taona item point khatna. Amasapen in kipa thu sei utin. Inam sunga Pathian in angailut dan. Vana phattheina, phattheina gohna san. Hatahsa le lhagao a jong ahung chop nau hitahen. Pathian in atate ding mong mong in it anei poi. Ahivanga Pathian in aloupina, aloupina le ama dei banga na kisemsah thei nailou. Hujeh in tuni hun in Pathian koma kipa thu gen diu. Pathian in angumpi dan, aloupi dan. Get ding, gen ang gen jou lou, sei ang sei jou lou, sut ang sut jou lou. Tuni hun a hi Pathian in atate dingin, angmapuina tunga Pathian koma kipa thu gen diu. Anina, inam sung uva adia khol in Pathian o ja tahsan te sunga hahsatna, gentheina, puagih kinei chiat. I puagih jousea Pakai koma ngau te kati. Let us cast our burdens. Pathian koma i hahsatna teu abonin angau diu. Pathian in i khankho diu ahe nai. I hahsatnau jong ahe nai. I ngaichau jong ahe nai. I deiu jong ahe nai. Pathian in keiman kapeh thotho diu. Keiman kagot chu nachang thotho diu ati chu. Hallelujah. I tan thotho diu hi kasopite. Ahinla, tulai tah in, i galsat lai tah un, i hahsatna, i gentheina, i lungkhamna jousea Pathian koma nga diu. Khat le khat kitaopi ute. Nen athumna, lhacha teni, Pathian amangcha ho, Tangval Nek Robert, le adang dang ho, Pu PS, Pu German, tutunga lhagao a, hagao a promotion mu, Pu Jangneo jong taopiu tin, Doctor Hegin jong lekha jih dinga angansei ahin. Lekha jih jong hi anom lou ahin. Kei neokhat ka experience hin. Translation lah kapang in. Anom hilou hi. Anom hi kei lou hi. Ahahsat dan. Ahivanga ama mi buai tah hin. Mi buai chauh hilou a, ahun aphat, apeh a, Pathen in angansena bang khat in. Tunin jong copy 1000 dingin fifth edition chu finalize tai ati hin. Goh tui, hagao goh, na phattheina goh chungchang jong ajih jou tan. Doctor Hegin a ding taopiu tin, uchang le Hepu PS in chin Pu German hihen lang, Upa Mangneo, ucha hagao mei tia panla jing Pastor Thangneo. Boncha kei amaho a ding jong taopiu tin, khat le khat kitaopiu tin, tuni lembang chang bangin tao utin, Pu tao chaina chu Pu PS in nei tan le, tuni a dinga phat chaina hitante, kipah inge. Seraphim te na vahchoi atheng, atheng, atheng tiu Hepa. O Gabriel in kilom tah a dinpi jing ka Pathen. Nang ka thangvah e Hepa. Na mi lungsetna jal a na chate nei vil jing u nang ka thangvah e Hepa. Na phatna jal a na chate a dinga gal na bol a. Lungtah ten hei jeh uva ka kounau ahi ati. Na ti ahi. Henge na kouna ja keihon. Na mi lungsetna jal in Hepa nang ka thangvah uvin nang sung kong vel. Tuni phat in kang ko tu lama poi na. Pa. Keima tah min jong ngai pha ve. Chutobanga Churachandpur a gal kipan ahi. Churachandpur lai a gal um lai in keihon ka kithopi ve. Tuni phat in keiho lama gal um phat in nei kithopi. Ahinla keihon kahe chen ahi. Churachandpur langa nalungset nachate natahsan tampi kamu. Ahin Kangpokpi langa hoi natahsan lhom ahi. Natahsan lou ho la, natahsan theina dinga nakouna ahi ti hi ahet u angai ahi. Ahethem pou ahi. Henge, gal le tol man nang ila. Nachate keiho dinga gal le tol jeh a thina manna umlou dinga neiseipeh in kakipah uve, nang kathangvah uve Hepa. O tuni phat in Hepa, ikom Evangelist teni ahin, gollhang Nek Robert ahin. O chutobang chun inneipa Thangse ahin, Pastor Thangneo ahin, Mangneo le Doctor Pu ahin, Doctor Hegin. Chutobang chun nakichopi le nangma panpina kangaisah kei. Chule koma hung tehse ho hin, nungah gollhang ho, nupi upa ho hin, naocha ho geiyin jong kataopi nahi Hepa. Online a hin ve ho jouse dingin jong kataopi nahi. Kanam u hi nei ngailut uva nei vet jing uva ahijeh in nang kathangvah uve Hepa. Kachen nang kangaicha uve Hepa, nalungsetna hi o. Nangin neikoi bang uvin, Meitei gal sunga hi katahsan, hi koma um ho banga hi katahsan chai u hi, nang le tu phat na hi gamthep gam neipeh uva loupi tah nang kathangvah phat u ahitan ahi. Atahsan kalhom jeh uva hi nangin hiche Naga gal namsah kit nahi ti keihon kahechen uve nahi. Hiche hi neikounau hi, atahsan lou ho nakouna hi nalai nahi. Tu phat na hi atahsan uva le kipah tah a nalungsetna kachan uva, gamthep gam jong kamu uva. Leiset a jong naphattheibohna simsen lou, neitep mo hi kachan ding u, vana jong tonsot hin kem lou le, nanga kumkhoa naloupina thangvah kavahchoi diu, neideisah jeh uva Hepa neilhen uva, o kanam lhen, lhagao a kangailut kachate kasah tauve. Israel te tahsa kalhen nahiuvin. Nangho hi lhagao a kalhen kachate nahiuve. Tahsa kalhen ho khu mangthai thei jongle, lhagao a kalhen kachate mangthai lou den. Hijeh chun, hijeh a Hepa, ngailutna jal a kahung kimna diuva gal nabol kit ahibouvin. Hiche gal ho hi Hepa, keiho kinelbou tamnan kanei tauvin. Chutobang chun Kangpokpi lang hon asei tauvin ahi. PS Haokip in jong ipi abol ham, Churachandpur gal um kakithopi uvin, tuni kithopi pouvin. O Hepa, Churachandpur lamte nangma tahsan lhoi kam tahse vai lang hi ol. Natahsan lou lai ho mun hoa chu gal um ahin. An hetdoh uva, hung kisih uva, nahang an bel uva, huhhingna loupi tah hi ahung chan theina diuvin Hepa, nangma program nachate, lhagao a nachate mangthai louva kabonchauva namilungsetna hung sunga kahung lutna diu nadei, nangma lungdei hi katonsot theina diuvin, nangin amaho lungsunga thu hin sen lang hin sukhang tan Hepa, hin sukhang tan. Nang dinga bolmo aumpoi. Lungkisih a naheng an bel phat u hitahen. Nang sunga tunin kakipah uve Pa, nang kathangvah u nahi. Sopi jat chengse ate khang nunao chapang geiya, nang sunga nangma chibai boh a kahung kakipah, anom kasah uve Pa. Nang sunga nangma thangvah vat a kilom kahiuve nachate. Naphattheibohna simsen lou deichan jing jeh uvin nang kathangvah uve. Tuni phat na jong nachate nalak a neivohpi nau phat nomtah kachan jeh uvin kakipah uve Pa. Loupi thangvahna jouse nanga hihen. Nahenga kadei kangai kalhun ho jouse chu ilungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in neisanpeh uvin. Amen.